Hai, balik lagi bersama gue Regina di Reaction. Bagi kalian yang baru gabung ke channel ini, jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Terus juga boleh banget kalau misalkan ada yang mau rekomendasi anime apa yang harus gue tonton buat selanjutnya, boleh di komen di bawah. Oke, sekarang gue mau ngelanjutin untuk nge-reaction The Time I Got Reincarnated as a Slime Rimuru yang season 3, episode ketiga. Jadi di episode kemarin itu kita lebih banyak diceritain soal si Hinata yang ternyata dia itu kayak bawahannya Raja Iblis Luminous itu. Itu gue beneran baru tahu di episode kemarin. Kayak gue pikir tuh dia nggak ada hubungannya sama si Raja Iblis Luminous ini, si Hinata. Ternyata malah jadi kayak bawahannya langsung gitu, makanya gue agak kaget sih. Oke, gue penasaran banget di episode 3 ini bakal nyeritain tentang apa. Karena kemarin di episode 2 kita nggak terlalu diceritain tentang Tempest kayak gimana kan. Jadi gue agak kangen sih sama orang-orang yang ada di Tempest. Jadi gue berharap di episode ini kita bakal ngeliat gimana keadaan Rimuru sama warganya yang ada di Tempest. Oke, daripada penasaran, jadi langsung aja kita tonton. Oke, The Time I Got Reincarnated as a Slime yang season 3, Rimuru, episode ketiga. Let's play. Akhirnya kita bisa ngelihat si Suna juga. Clayman の城の調査と戦利品の仕分け、捕虜の指揮に当たってくれています。で、ベニマル、大将の前まで戻ってきてよかったのか？副官殿に指揮権を返して、Wah. さっさと引き上げてきた。このことは三重士にお任せしていると。Iya, bener. さすが兄弟、考え。見習った結果であると推察します。推察すんなよ。それ絶対間違ってるから。事象は確認されておりません。否定しやがった。それでガビルはまた戦場に戻ったって聞いたけど。はい。あいつはミリムさん。なるほど。戦ってのは。Kenapa dia senang banget sih berubah jadi bentuknya yang slime ini? そうするのも大変だし、目を。一体どういう説明をしたんだよ。 Kayaknya mencurigakan cara dia ngejelasinnya. Ya benar. Terus mereka tinggal di mana? 一旦我が国で受け入れようという話になったの。ものは戻らせました。テンペストに来るのは技術の習得を希望する獣人たち。力のある獣人や魔人たちはゲルドの指揮下に入り、ユーラザニア跡地を開発させます。 Iya benar juga. どうせなら新しく開発する都に遷都したらどうだって思いつきで言ったら。やってくるのは獣人だけではなく捕虜の魔人もいます。ですな。私から皆に説明しておきましょう。 Mereka udah pada bisa diandelin gitu loh semuanya. それはそれで少し寂しいような。Diablo. Dari suaranya aja gue udah hafal kalau itu Diablo. 思ったより多いな。さすがにファルムスは大国だ。そうですね。貴族派とことを構えれば全て奪われてしまうと考えたようですね。請求額に足りない分を借款として貸し付けましたので、秦王はこれに我慢できないでしょう。王子のエドガーではなく王帝のエドワルドに王位を。勢力がエドマリスに全責任を押し付けようと動くでしょう。土地に移り住むこととなりました。ミドル領にはヨウムたちの本拠地があるから。 Kenapa kayak rencananya Diablo nih kayak bagus banget gitu loh.
自然と対立が起きるように仕向けるわけか。完璧だな。なるべく民衆に被害が出ない。Bener-bener bisa diandelin banget semua bawahannya Rimuru ya. 頼む。軍資金が足りなければ。戦う許可を。ああ、それは Kenapa dia nggak dibolehin ikut お bertarung? 前が目立つのは避けておくように。油を見習えよ。 Tuh kan. 私は常にリムル様の言いつけを守っております。西方聖教会がレイヒムに接触を図ったそうです。レイヒム。招集命令が出されたそうですが、いかがいたしますか。側の出方を見るためにも一度説明に出向かせるべきかと。生き残ったのは3人だけだし。Padahal gereja suci barat ini masih ada hubungan sama si Luminous itu kan? Cuma kayaknya si Rimuru belum tahu deh soal itu ya. 教会側の反応を見るとしよう。承知しました。どうした？ Gopta! Tapi Rimuru ini baik banget ya, kayak mau nampung mereka semua gitu loh. あれ、フォビオは来なかったのか？フォビオは残った捕虜たちを監視しております。フォビオ君、ご愁傷様。住宅の点検をし、職業の振り分けをどうするかも検討してあれ。では失礼いたします。 Berarti emang harusnya kerajaannya Nilim sama si binatang ini udah jadi satu kerajaan kan? Apalagi mereka kayak udah kerja sama-sama Rimuru, sama aja kayak udah jalin hubungan baik gak sih? お前も弱いわけじゃないし、まだまだこれからだよ。はあ、このガベル、リムル様の期待に応えられるように私するようにと。ミリムから？今度遊びに行くときに私 Ngapain dia main ke situ coba? 連れて行くのだ。そのものであるお前にぜひとも頼みたい。本当にお願いする。我が輩は竜を祀るためのヘルメス殿と知り合ったのですが、ドワーフ王国や西側諸国をOh iya benar-benar, kalau nggak salah si Mirim juga pernah bilang nggak sih? 魚を生で食すのを市場とするようなものなのかもしれません。進化したおかげで豊かな味覚を獲得しました。美味しいものを食べたらまたそれを食べたいと思うようになるんじゃないか？言えばいいだけではないのですか？あいつはあれで結構空気読むからな。盛大にもてなしてやるとしよう。 Wah, bakalan datang banyak tamu nih ke Tempest. Jadi besar banget ya Tempest ini kotanya sekarang, ya nggak sih? Iya, jadi makin rame banget. Oh, dia keluar dari situ? Dia kenapa sebenarnya? このゲルド、捕虜を編成、各部隊に配属し、測量や政治簡単ですが、獣人や魔人たちにはそうはいきません。やる気のある者もなかなか結果を出せず。を使う、教育するってのは難しいよな。今夜は飲むぞ、ギルド。飲むぞ。ありが
とうございます、リムル様。自分でやった方が早いなんて思ってしまいますけど、それでは下が育ちませんものね。まあまあ気にすんなって。する後輩、人に責任を押し付けようとする上司。それでゲルドと朝まで。でも毒無効の効果のせいで二日酔いにならないのは助かるけど。リムル様。おお、どうした？数も増えました。Iya, jadi makin rame banget, jadi makin maju gitu loh kotanya. 様が魔王になられて魔導王朝サリオンの天帝エルメシア・エル・リュ・サリオンがそのことで多くの国が頭を悩ませているらしいと精力的に各国に働きかけてくださりましたぞ。街道整備計画のルート上には敵対的な魔物の存在は確認できませんでした。その他の調査を終わらせるように。それが問題が一つございます。その境界にはクシャ山脈があります。Ada desa di tengah-tengah situ. 地元の民からの情報ですので無視はできないでしょう。あのフレイ殿でさえ彼らと直接事を構えるのを避けていたようですし。じゃあ俺が。お待ちを。魔王が軽々しく出向くと。Tapi ya sih, kalau udah jadi Raja Iblis, nggak perlu dia yang datang secara langsung gitu loh. お兄様。ベニマルとアルビスがAlbis, yang mana ya? ベニマルくん。誤解。ベニマルがいなくともリムル様には私がおります。はあ、何を言い出すんだお前は。さすがにそれはないよ。そうだぞシオン。リムル様、俺を信じてくださるのですね。シオンが変な勘違いをしそうだし、この件はベニマルに任せ。 Albis tuh yang mana ya? あっちもこっちも結構問題があるかもな。急に呼び出して悪かったな。いえいえ、そのようなしたのでもう戻る必要もないのですが。ゲルドは真面目ですからな。それよりもリムル様、一つ報告があります。居城の維持管理に携わるダークエルフのみで全員が標準の意を示しました。 Apa itu その者たちが申すには yang mau jadi bawahnya Rimuru ya? かつてエルフの王でおりました。つまり古代王国の遺跡が眠っている。 Lagi bahas 古代遺跡は世界各地にあり、宝探し soal hartanya Clayman ya? が日々挑んでおります。 Ini lagi bahas apa sih? Gue agak nggak ngerti deh. 判断したい。承知。魔王に就任いたしました。俺の支配領域とやらがジュラの大森林全域と決まったから。Kenapa mereka pada langsung diem? おいマジかよ。全域となると川の向こう側もですよね。川の向こう側はドライアドの影響下になかったはずです。 Apa ada desa baru lagi? いやいや。の旦那に会うと魔王たちに承認されたっていうことだろう。
ってことだ。 Oh, 住んでいる者も大勢いますからな。こういう奴らが続々と許可をもらいにやってくるの agak repot ya. 来るでしょうね。リムル様が。いやいや、魔王というのはそれだけ力を誇る存在なのです。リザードマン。別にそんなこと Berarti harus semua desa yang di sekitar Jura itu harus kayak nyamperin Rimuru dong. Seenggaknya mereka semua tuh harus datang ke Tempest buat nyapa Rimuru, ya nggak sih? Atau sekedar tahu lah kayak gitu. Jadi sengaja ngundang pakai acara besar biar semuanya pada datang barengan gitu loh. Ide yang bagus. Jadi biar sekalian aja gitu semuanya. Bikin festival. Habisnya. Oke, jadi tadi kita udah lihat Rimuru ya season 3, episode ketiga. Gue pikir tuh selama ini kayak Tempest itu kan bagian dari si hutan agung Jura itu loh. Jadi pas dibilang kalau wilayah kekuasaannya Rimuru wilayah hutan Jura itu, ya gue pikir ya emang udah segitu doang. Jadi gue tuh nggak nyangka kalau misalkan masih banyak desa-desa yang ada di sekitaran wilayah hutan Jura itu. Kalau misalkan emang masih banyak penduduk-penduduknya, terus kayak masih banyak jenis-jenis monster yang beda-beda, kebayang gak sih loh bakalan sebanyak apa orangnya itu? Kayak ini aja nih, di Tempest aja orangnya tuh udah rame banget, terus ditambah sama yang dari bawahannya si, siapa tuh yang manusia binatang itu? Yang kerajaan binatang itu, ditambah sama itu aja udah rame banget kan? Nah ini kalau misalkan dari desa-desa lainnya yang kayak nggak yang kayak di pojok-pojokan kayak gitu, itu pasti bakalan banyak banget dong. Berarti bawahannya Rimuru, wilayah kekuasaannya dia tuh kayak luas banget ternyata. Gue gak sabar banget sih nih nungguin episode yang berikutnya bakal kayak gimana. Soalnya kan episode berikutnya si Rimuru mau bikin kayak acara festival gitu, kayak sekalian buat debut publiknya si Rimuru sebagai Raja Iblis nih. Kayak dia memperkenalkan diri dia sebagai Raja Iblis dan wilayah kekuasaannya itu di wilayah hutan Jura. Dan gue juga penasaran sih, pengen ngeliat gimana respon-respon dari desa-desa yang terpencil gitu kali ya, yang agak di ujung-ujung gitu, yang dia belum tahu Rimuru kayak gimana. Gue pengen ngeliat respon mereka pas ngeliat Rimuru secara langsung bakalan seperti apa. Oke, jadi segitu dulu aja. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.